Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala huluwi qadai wa murrih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina wa syafi'i ummati wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari. Amma ba'du. Ingkang sangat kawula hormati masyarakat kampung mriki, masyarakat Kota Pekalongan, para kiai lan ugi panjenengan-panjenengan pengamal di Kulhofilin, jamaah di Kulhofilin, kepareng matur kawula kadosa panjenengan sedaya manusia biasa yang jauh dari sempurna, banyak kekurangan, banyak kesalahan. Mungkin hanya orang-orang yang takabur saja yang merasa dirinya itu seorang super power, seorang yang selalu benar. Pramila wonten kesempatan menika pertama kawula sebagai penanggung jawab di Kulhofilin di Indonesia ini, kawula atas nami keluarga Gusmi ngaturaken minal aidin wal faizin nyuwun agunge pangapunten sedaya keluputan, kekirangan, kekilafan, dosa-dosa kawula dhateng panjenengan sedaya. Keranten di antara dosa-dosa yang besar itu adalah dosa terhadap sesama manusia. Mugi-mugi kita saling memaafkan lan mugi-mugi Allah paring mahfirah, paring rahmat dateng kita sedaya, dateng tiyang sepah kita sedaya. Nyuwun sewu kepareng kawula matur, nasihat yang buruk walau itu datangnya dari seorang kiai, jangan lakukan, wajib dibantah, tidak perlu dilaksanakan. Tetapi nasihat yang baik, yang manfaat untuk dunia akhirat kita, walau itu datang dari seorang preman atau penjahat, lakukanlah, lakukanlah. Kesimpulanipun, kawula matur-matur ngeten menika, mboten nawaitu nuturi nasihati panjenengan. Ananging kalau ngajak datang panjenengan sareng-sareng ngunduh ilmu, sareng-sareng pados ilmu, nawaitu kawula nuturi nasihati awak kula piyambak ingkang mugi-mugi atur kawula mangke manfaat kagem kita sedaya. Alasan kawula, kata demi kata, kalimat demi kalimat yang terlontar dari seorang penceramah, para ustadz, para mubalek, para kiai, itu jangan dikira mudah. Dalam artian kelak kami ini akan mempertanggungjawabkan di akhirat nanti. Maksudipun, benjang Allah bakal minta pertanggungjawaban para tokoh-tokoh agama di dunia ini. Benjang Allah badhe nangeti satu persatu, si A, si B, si D,
Dulu engkau punya tugas menasihati orang untuk berbuat baik. Bisakah engkau melakukan seperti yang engkau perintahkan pada orang lain? Niki ingkang aurat. Dados niko termasuk nasihat kagem kawula piyambak. Jangan sekali-kali kita itu hanya pandai menasihati saja. Ini salah satu contoh tauladan punya akhlak yang terbaik di dunia ini adalah Rasulullah. Sebelum menasihati orang, Kanjeng Nabi pasti sudah melakukan dulu. Nyuwun sewu. Semisal kados kula panjenengan ngeten iki nggih. Yang ditakdir oleh Allah hidup di akhir zaman. Pasti masing-masing ngrawuhaken betapa beratnya hidup di dunia ini. Urutan pertama, kita punya tugas mencari nafkah untuk mencukupi kebutuhan keluarga. Dan terus kita diburu oleh dikejar waktu untuk hal yang satu ini. Kedua, bagi kita yang punya anak, kita juga punya tugas yang tidak enteng, membesarkan mereka, mengasuh mereka, menyiapkan masa depannya. Dan mungkin kita tidak pernah terpikir bagaimana kalau kelak di akhirat nanti Allah minta pertanggungjawaban, bagaimana kamu dulu mendidik anak-anak kamu. Lajeng kita yang sudah usia di atas 40 tahun. Ya Allah, betapa cepatnya waktu berlalu. Masya Allah. Kita yang sudah 50 tahun, 60 tahun. Seolah-olah nyuwun sewu, ajal sudah dekat. Lek kok kepareng matur nggih. Tanpa kita sadari, kita yang sibuk aktivitas padat di dunia ini, tanpa kita sadari nggih. Malaikat Israil sang pencabut nyawa saben dinten terus meneropong kita sedaya. Dan saben dinten matur datang Allah, ya Rabbi, kapan saya mematikan orang-orang ini? Masya Allah. Jawaban Allah selalu sama. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Aku beri kesempatan mereka para hamba-hambaku ini tobat kepadaku. Kata ingkang dipun dawuhaken, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Dados kesimpulanipun nggih. Sebenarnya kesempatan kita itu pendek sekali. Waktu-waktu kita untuk niki sebagai hambanya Allah mencari bekal untuk perjalanan ke akhir itu waktu sedikit sekali. Bahkan di mana-mana saya aturaken. Umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu memang ditakdir umurnya itu pendek. Pramila Allah paling contoh Kanjeng Nabi cuma 63 tahun saja. Lah kita ini paling aja kita itu pendek sekali. Dados kesimpulanipun, monggo sareng-sareng manfaataken waktu-waktu ini dengan baik. Lan nyuwun sewu, kalau mepinanggih kanca-kanca mubalek yang punya tugas berceramah di tengah-tengah masyarakat, kalau sering matur, Pak Yai, panjenengan kalau ngaji, katakanlah memberi fatwa umat di akhir zaman ini, jangan terlalu banyak guyonnya. Piyambake tanglet. Nah, kenapa Gus? Kalau matur ngeten, panjenengan itu seandainya tahu apa yang pernah dikatakan oleh Sayyidina Umar. Ketika pada satu hari ada para pemuda-pemuda sedang tertawa, pesta gembira. Sayyidina Umar dawuh ngaten, "Hei anak-anak muda,
Seandainya kamu tahu apa yang akan terjadi kelak pada dirimu, mungkin engkau akan pingsan berdiri. Dados kesimpulanipun, mugi-mugi lelenggahan kita ing dalu menika beto manfaat ingkang ageng, beto barokah ingkang ageng. Sedaya pertama, mugi-mugi dipun paringi istiqomah sujud 5 waktu. Syukur-syukur jamaah wonten mushola, wonten masjid, dan selalu meyakini sujud 5 waktu adalah senam olahraga yang paling baik, di samping memang wajibah dari Allah. Itu pertama. Kaping kalih, belajar punya akhlak yang baik. Nyuwun sewu, ingkang jan amalkan kalau dikul hafilin. Dikul hafilin naminipun menika dipun susun Gusmi tahun 62 wonten daerah Kediri. Ingkang kalih dipun pimpin kalian anak kawula. Artosipun zikir supados kita tansah imut dhateng Allah. Dikul hafilin. Panjenengan cermati isinya itu. Wonten istighfar 200, wonten sholawat 300, wonten asmaul husna, wonten doa Rabbana atina fid dunya kaping 10, wonten ayat kursi, sing boten ketinggalan Fatihah yang hampir 140 kali yang dipersembahkan untuk Rasulullah dan para wali-walinya. Lah, semisal menawi wonten ingkang tanglet, apa tujuan Gusti bikin dikul hafilin ini? Yang sudah jutaan orang mengamalkannya. Jenengan kedang ngertosi dikul hafilin buat tamu wonten Pekalongan mawon, mulai saking Pulau Bali ngantos dumugi Kalimantan, Sulawesi, jutaan orang mengamalkan dikul hafilin ini. Pertama-tama ngamalkan dikul hafilin, baik itu imamnya dikul hafilin, jamaahipun, bisa dikatakan orang tersebut sukses berhasil kalau orang itu akhlaknya semakin baik. Niki urutan pertama. Kados Mbah Yai niki, Mahmudin niki bolo plek kawula. Kalau wangsul malih, seorang pengamal dikul hafilin atau imamnya se-Indonesia ini, dia bisa dikatakan sukses berhasil kalau akhlaknya itu semakin baik, perilakunya, hatinya, dan lain-lain. Itu pertama. Kedua, kalau orang tersebut ibadahnya juga semakin baik. Niki katakanlah kawula matur perkawis sisi yang lain. Pramila nyuwun sewu, kalau wau wonten piyantun wonten ingkang ngendikan nyuwun sewu Gus, nyuwun ijazah dikul hafilin. Nggih, monggo. Memang yang berhak ngijazahi dikul hafilin itu memang hanya putranya Gusmi saja. Gusmi sebagai pemilik dan masjid tunggal dikul hafilin ini. Kalau selalu matur nggih, ngamalaken dikul hafilin itu adalah urutan kedua. Yang pertama adalah nawaitu nderekaken Gusmi. Sampun terbalik. Nawaitu ngamalaken dikul. Nawaitu nderekaken Gusmi dengan dikul hafilin ini. Niki estu. Keranten nyuwun sewu nggih. Niki supados nambah wawasan panjenengan sedaya. Niku saking ampuhe Gusti memang. Pengamal dikul hafilin se-Indonesia, terutama imamipun Mbah Yai Mahmudi. Siapapun ngerakaken dikul hafilin, niku pasti kecipratan karomah Gusmi keramat. Lho niku estu, di mana saja. Di mana saja. Cara sing sak dereng dados tiyang biasa, seketika pasti orang itu keramat.
Ini memang saking ampuhe Gusmi. Lah, cuman di negeri ini, di beberapa daerah, semisal wonten ing daerah Kabupaten Kudus, di Banyumas, di Pasuruan, di Jember dan lain-lain. Ini penting nyuwun sewu Mbah Yai Mahmudin nggih. Masih ada katakanlah para oknum-oknum sing ketok niku nggerakne Dhikul Hafilin tapi sejatine hanya manfaataken Dhikul Hafilin saja. Niku nggih wonten di beberapa daerah Indonesia ini. Maksudipun dia hampir tidak pernah memberi doktrin datang jamaahipun bahwa ngene iki nderekne Gusmi. Lah, hampir tidak pernah seperti itu. Kedua, jamaah ini tidak pernah diarahkan ke Gusmi. Dan lebih parah lagi, dijauhkan saking putra-putra Gusmi. Kacau Mbah Yai Mahmudin. Niki memang wonten mulai saking Pulau Bali ngantos Sumatera mriku. Oh nyun sewu, kesimpulan pun ngaten lho nggih. Ngamalkan Dhikul Hafilin niku. Sampun ngantos pengamal Dhikul Hafilin niku mboten ngertos siapa yang diikutinya. Adalah Gusmi sang wali min auliyaillah. Karena kita ini bukan siapa-siapa. Sebab ngeten lho nggih, Mbah Yai Mahmudin nggih. Ibaratipun mami panjenengan ku mondok, nyantri 7 tahun wonten pondok Lirboyo, wonten pondok Tegarejo, Kudus napa pondok Ploso. Mondok nyantri ngaji sekolah tapi mboten ngertos, mboten kenal siapa kiai yang diikutinya. Niku kan aneh. Contoh ngoten niku. Semantuki Dhikul Hafilin. Allah paring ridho datang jamaah Dhikul Hafilin tergantung Gusmi itu paring ridho atau tidak. Dados kesimpulanipun jenengan kedah ngertos Dhikul Hafilin iki nderekaken Gusmi karena manusia yang oleh Allah diberi fasilitas saged nulungi bijang teng akhirat itu hanya setingkat waliwo saja. Setingkat waliyo saja. Kados kita kan manusia biasa. Keimanan nggih terbatas, ketakwaan nggih terbatas. Dados kesimpulanipun kados Mbah Yai Mahmudin ngaten niku. Tansah sambung kalian kawula junggal taun sepindah nimbali kawula. Karena Mbah Yai Mahmudin tahu betul sebagai santri yang baik ngarahaken jamaahmu datang Gusmi. Lah, harapan kula mugi-mugi wonten pakalongan niki Dhikul Hafilin melampah sae istiqomah langgeng ila yaumil kiamah. Lan mugi-mugi barokai kagem kita sak keluargi. Sak anak putu kita sedaya dipun paringi sae fid dunya sae fil akhirah. Kula wangsuli malih Dhikul Hafilin menika kan jelas sing diwaos niku sae. Istighfar, sholawat, Fatihah dan datang para wali. Sing diwaos niku leres. Sing diwaos niku sae. Lah, gurunipun jelas seorang Gusmi. Oh nyuwun sewu. Panjenengan ingkang hobi dolanan HP Android. Remen dolanan YouTube. Panjenengan pasti mencermati berita-berita wonten kalangan muslim. Maksudipun enten tiyang pinter pidato sudah dikatakan waliullah. Ngoten to? Wonten piyantun pinter ngaji sudah dikatakan waliullah. Enten piyantun radi bergaya aneh sudah dikatakan waliullah. Yen pasti nglasakan atur kawula. Lah niki kula jelasaken. Tidak semudah itu. Waliullah niku ingkang toh namung sesama wali saja. Kita tidak punya dasar yang jelas mengatakan si A niki wali, si B wali, si C wali. Kula wangsuli malih ingkang tos wali nggih namung waliullah kemawon. Pramila pun ayo kula matur Gusti niku wali karena sing dawuh niku jelas. Mbah Dalhar Magelang, Mbah Hamid Magelang,
lajeng sinten malih Kyai Hamid Pasuruan, Mbah Mas Sidoarjo, para waliullah sedaya dawuh Gusmi adalah wali min auliyaillah termasuk Gus Dur. Niki kagem tambahan wawasan panjenengan, tidak semudah itu. Wong kita niku semisal kita seandainya oleh Allah akan diangkat menjadi kekasihnya, menjadi walinya, kita pun mboten mampu. Kita semisal nggih, persyaratan dari Allah untuk menjadi wali, awake dhewe mboten mampu. Kita mboten mampu. Nyuwun sewu nggih. Niki kula memang dereng nate matur dateng daerah Pekalongan niki. Allah ngangkat seorang wali dalam 1 tahun itu cuma 3 orang saja dalam 1 negara. Nah, jelas panjenengan nggih. Semisal se-Indonesia Allah ngangkat seorang wali dalam 1 tahun ini cuma 3 orang saja. Lah, di akhir zaman itu kan aneh. Seolah-olah setiap desa enten wali, setiap kecamatan mboten semudah itu. Dados lah semami wonten ingkang tanglet. Nyuwun sewu Gus. Siapa tahun ini di Indonesia yang diangkat oleh Allah 3 orang menjadi walinya? Jawaban kawula rahasia. Idfin wujudaka tahta ardil humul. Wali ini sifat rahasia. Oh nyuwun sewu. Semisal nggih mami kados Mbah Dalhar, Mbah Hamid Magelang, Syekh Al-Maghribi, Gusmi hidup di zaman modern ini, dan seandainya karomah mereka ketika masih hidup loh nggih. Semisal karomahipun Gusmi yang bisa berjalan di atas air, yang bisa berada di beberapa tempat dalam waktu bersamaan dan lain-lain. Semisal dipromosikan di YouTube ketika sang wali masih hidup, wah, mungkin seketika Gusmi akan memohon pada Allah untuk dimatikan saat itu juga. Paham jenengan nggih? Dados para wali niku mboten kersa karomah dipamer niku mboten kersa. Pramila hadis pundi sakniki kadang-kadang kan sedaya piyantun gadah napa namine niku channel YouTube agar mereka itu terkenal. Oh nyuwun sewu. Seandainya di antara kita-kita ini ribuan orang yang hadir di Masjidil Hafilin ini, seandainya akan diangkat oleh Allah menjadi kekasih Tuhan, seandainya itu pasti gagal dan Allah mencabut kembali karena 3 hal. Napa niku? Salah satunya ingin dihormati. Nah, niki padahal kabeh manungsa akhir zaman pengen dihormati. Dados intinipun Digul Hafilin menika ingkang dipun unduh kanca-kanca masyarakat desa niki dikiripun jelas, gurunipun nggih jelas. Mugi-mugi estu kagem bekal kita sedaya dipun paringi slamet wilujeng. Salamanallah wa iyyahum min dhaiki dunya wa dhaiki yaumil qiyamah. Kaula mboten perlu matur kata-kata. Ingkang terpenting mugi-mugi kita niki diparingi mampu menjalani kehidupan wonten donya niki sarana sae. Ini bagi siapa saja, petani ngantos kiai. Mugi-mugi kita dipun paring ketabahan. Niki penting banget nggih. Karena apa? Masing manusia oleh Allah memang diparingi ujian dan siapapun pasti menerimanya. Kula matur ngeten iki nggih. Didasari saben dinten piranggih piyantun kathah yang semuanya curhat tentang problema kehidupannya. Ampun saben dinten. Milih saking nyuwun sewu Gus, utang kula kathah. Semisal niki. Iki termasuk problem sentral. Termasuk pelaku nggih kula piyambak. Leres dah. Utange kathah. Kedua, problema rumah tangganya.
problema anak-anaknya, problema pekerjaannya, problema kesehatannya, dan lain-lain. Pramila salah satu tujuan pun Gusmi di Gulhofil ini untuk penambah hati, kuat sabar, mampu menjalani kehidupan di dunia niki lan mugi-mugi diparingi lulus. Hidup di dunia niki semacam sekolah lho nggih, sekolah. Sinten ingkang lulus gondon husnul khotimah. Logikane ngoten niku. Kula wangsuli malih, gesang wonten donya sing serba niki liku-liku dan sukadunya ibarat sekolah. Mugi-mugi ketika kita dipun paringi ujian, mugi-mugi diparingi lulus. Dan segala bentuk problemanya, mugi-mugi kita mampu menjalani dengan baik. Mugi-mugi diparingi husnul khotimah. Ingkang terakhir, nyuwun sewu, semisal wonten piyantun ingkang nyuwun penjelasan. Nyuwun sewu Gus, bedane seorang kiai dengan wali niku napa? Nah niki wonten buku primbon mboten enten. Kawula gambaraken nggih. Semisal sejuta kiai, nggih, sejuta kiai dikumpulaken dados setunggal. Keilmuan sejuta kiai niki lho nggih. Niki mboten saged nututi satu waliwah. Paham jenengan nggih? Wong semisal ngaten, umpami seorang kiai nggih di dalam pesantren. Itu kan yang menjadi andalan adalah pinter ngaji. Ngoten to? Menguasai takrib atau Ihya Ulumuddin. Leres nggih. Loh, padahal bagi seorang waliwah nggih, ngaji kitab semisal Mbah Masuk Sidoarjo, waliwah kota Sidoarjo. Dan kalau ceritane perbandingane wali kalih kiai. Mbah Masuk Sidoarjo, nyan mau tidak datang kota Sidoarjo sebelah Surabaya, jenengan ziarah makom Mbah Ut kabeh ngertos. Lah Mbah Ut niki nggih kados Gusmi mboten nate sekolah, mboten nate ngaji sejak kecil. Lah pada satu hari gantosi ngajine bapake kitab hikam. Lho sing dados luar biasa napa? Anggenipun ngaji kitabe diwalik. Lho, paham jenengan nggih? Dados seumpami kitab hikam mujure ngeten iki, lho lek macane diwalik. Dados para wali-wali seumpami masalah kitab ngaji kitab ibarat pelajaran lare TK. Kok ngaji diwalik lho saged maca. Sepatutnya Ki Gusmi tahun 80-an pernah gadah tamu nyodori kitab. Loh, kitab ditutup mboten dipikak lho saged maos sedaya. Dados lah waliullah itu manusia pilihan langsung dari Allah. Langsung dari Allah. Supados jenengan niku mangertosi. Umpami Syekh Al-Maghribi. Kula wangsuli malih sejuta keilmuan kiai mboten saged madakne satu Syekh Al-Maghribi saja. Dereng malih karomahipun yang bisa membaca masa depan 200 tahun dan lain sebagainya. Bahkan para wali niki nggih nyuwun sewu lho kula percados. Wong jam sablah kudu jalani niki lho nggih. Mampu menghidupkan orang yang sudah mati dan penghuni kubur yang sudah ratusan tahun atas izin Allah. Dados intinipun panjenengan mantep madhep ngamalaken di Gulhofil niki. Tujuan akhir adalah untuk penyelamat di akhirat nanti. Keranten napa nggih? Umpami kados kula piyambak. Panjenengan renungaken. Kawula salat 5 waktu. Kejawi waktu yang selalu tertunda, tidak pernah adaan, tidak pernah tepat waktu. Salat pun ketika Allahu Akbar, pikiran kemana-mana. Paham jenengan nggih? Pikiran ngrambyang boten saged khusyuk. Niku urutan pertama. Kedua, dosa sing kathah sanget. Kesalahan yang kathah sekali yang mungkin seandainya taubat butuh ratusan tahun.
Lalu menawi kita kepareng jujur nggih. Kita ini tidak ada jaminan pasti akan selamat dari siksaan Allah di dalam kubur dan di akhirat nanti. Tidak ada itu. Jalan kita terbaik adalah mendekati kekasihnya. Pramila panjenengan tidak henti-hentinya matai Syekh Al-Maghribi, matehai para waliwah, matehai Sunan Wali Songo termasuk Gusti pemilik Digul Hofil niki. Karena apa? Kanjeng Nabi jelas dawuh datang Fatimah tu Zarok putrinipun. Kelak di akhirat nanti, ketika para wali-walinya Allah akan memasuki pintu surga, Allah ngutus berhenti. Hei kamu berhentilah. Semisal, hei Abdul Qadir berhentilah. Ajaklah semua santrimu, pengikutmu yang mencintaimu dan kamu mencintainya, untuk bareng-bareng masuk ke dalam surgaku. Mugi-mugi termasuk kita sedaya niki. Dipun takdir kalian Allah menjadi penghuni surga idaman surat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anbiya mursalin wa ulil asmi al-hamsi mina rusul wa jami'il malaik al-muqarrabin. Al-Fatihah. Salatil auliya al-mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahum fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi ruhina Kiai Hamim Jajuli Kusmi wa zaujatihi Bunyaimi rahimahumullah. Al-Fatihah. Jami'il auliya was solihin fi hadi'i dairah, khususan Syekh Al-Maghribi rahimahumullah. Al-Fatihah. Tiang sepah kita sedaya ingkang sampun kapundhut, sampun sedo, sampun sowan wonten ngarsanipun Allah rahimahumullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kama arhtana la haula wala quwata wala lana fawatna wa wakalna umurana wa muskilatina ila hadratika wala hadratika. Ya Allah, nyuwun pangapunten dosa-dosa kula ya Allah, kesombongan kami, kesalahan kami, ketidaksempurnaan kami, kelemahan kami, keterbatasan kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa orang tua kami. Ya Allah, ya Allah, jadikanlah Indonesia ini baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya Allah, an isna bi mautatil ula wal wiladatis saniyah wa ahyina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan kami ini ketabahan, kekuatan menjalani kehidupan di akhir zaman ini ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kiat iman, istiqomah taat datang panjenengan, dan berilah kami ini piala akhir dari panjenengan ya Allah, bi husnil khatimah, husnil khatimah ya Allah. Salimna min dulumati qulubina wa aqdari qulubina wa atnasi qulubina wa syi'ati qulubina ya Allah. Nawwir qulubana bi nuril hidayatik kama nawatal ardo binuri samsik ya Allah. Nyuwun datang panjenengan ya sahibal asma'il husna, panjenengan sang sutradara agung, dan kami hamba-hamba ingkang panjenengan damaaken. Nyuwun datang panjenengan ya Allah, rumah tangga kami sakinah mawaddah warahmah, anak cucu kami
panjenengan qadar, panjenengan takdir dadosa waladun sholihun fi akhiri zaman, sukses fid dunya, sukses fil akhirah. Ya Allah, ya Allah, ini astaudiuka nafsi anfusahum auladana wa auladahum duriyatina wa duriyatahum. Ya Allah, nyuwun ajub ingkang sae kami sekeluarga bahagia fid dunya, bahagia fil akhirah, bejo fid dunya, bejo fil akhirah, wilujeng fid dunya, wilujeng fil akhirah, wassalim wa yahum min doiki dunya wa doiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah. Iya kan. إلى حضرة شيخنا ومربنا كي حميم جزوني كسمي وزوجاته. الفاتحة. بسم الله. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حليم يا حنان يا مالك يا مبين، ولا نطلب شيئا إلا أنت يا معين. ربنا استكم ذكرانا وذكر الغافلين، واجمعنا في الأبرار خيارك الفائزين. شكونك ربنا ببعض في نفسنا، لتغفرنا غفار ولتسيننا. بدوام المعرفات يدم لقاءنا، بخضرتك إلهنا يا إلهنا. سألناك الاستقامة في تذكرك، واستقامتنا في تشكر نعمك. يا لطيف يا خبير نجينا من المكان، يا قوي يا متين أنجينا من الإيغان. يا جليل بجلالك أثبت الإيمان، ربنا خير المنزلين أنزل المنان. ربنا أحسن لنا ظاهرا وباطنا، ما حسن الظن بحضرتك يا منان. Pangeran panjenengan dendosi kula niki, lahir batin sarana manah sae kang suci. ويعني معطي لنا علما معملا، ولرعيتنا علما يدخل الجنان. القرآن كلام الله الحنان، وادخلنا بذلك فراديس الجنان.
يا حافظ يا نصير يا وكيل يا الله بارك لنا ولهم أجمعين يا الله بجودك يا جواد يا وحيد يا صمد اجعلنا من الفائزين فوزا في الأبد يا سميع يا بصير يا واجد يا أحد سألناك نعمة لا تحصى أنت المعاد وأنت صاحب كن فيكن إذا أردت شيئا وجوده أنت مريد المراد يا غني يا حميد ويا رزاق قد رجونا سلامتنا في الدارين فقط باسمك العظيم خاش الجميع ما قصدناه من ذكرك والتشكر في الأوقات يا علي يا عظيم يا قاهر بفضلك سلمتنا من الأهوال والآفات يا سلام يا سلام يا قاضي الحاجات يا رفيع ارفعنا عندك أعلى الدرجات يا أول يا أخير سألناك بعدلك رضا مكرونا بحسن الاعتقاد ربي رب العزة كنا من المفسدات سلمنا من الأهوال ومن المهلكات لقد حق قولك لمكتوب في فرقانك من عرفك بجادك لا في جنتي بجاه النبي صلى الله وسلم عليه وآل دام والحمد للآخد يا الله يا رحمن يا رحيم الفاتحة بسم الله. Sumangga kita suwun ingkang badhe sungkeman kanthi tertib mboten usah desek-desekan insyaallah dipun ladosi sedaya kalian panjenenganipun kusabut Panatapraja. Kita suwun ibu-ibu rumiyin, bapak-bapak sak mangke sak sampunipun ibu-ibu telas. Insyaallah dipun ladosi sedaya.